Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah January ni 31 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng hmun hnih ah do awknak sosang ih ralhrang pawl umnak kem khat an la thei. A thimi le kai ngahmi khal an nei. PDF pawl in kem an la. Ralhrang pakua an thi. 2025 kum sungah KNU hmunram ihsin kem 17 an la ih ralhrang ralkap 1900 lenglo an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam peng hmun hnih ah do awknak sosang ih ralhrang pawl umnak kem khat an la thei. A thimi le kai ngahmi khal an nei. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl cu Falam peng sung hmun hnih ah nasa ten an kap aw ih ralhrang lam pali lenglo an thih tlunah ṭanhmun an khuarnak kem pakhat khal Chin ralkap pawl in an la cih thei ih kai ngahmi khal an neih thu ralhmai nor thuthang hram in Lungmili Post hnenah a sim. Tuini January ni 31 zing in Falam khuapi la sal dingah Vuivula lam in ra kai ih Falam peng Sumhrang khua kiangah umhmun khuartu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl karlak ah do awknak sosang ih ralhrang pali a hmun rori ah an thi. Kam hnih do awknak ah ralhrang pali an thi ih hriamhma ngah khal an tam tuk ruangah ralhrang in jet fighter in bom an thlak ciamco ih Chin ralkap ṭangrual pawl dung an sip sal. Kam hnih do awknak ah hin kanmah lam cu Pathian zarah kan him thluh. Atu khal kam hnih do awknak a sosang tuk lai. Mizan January ni 30 khalah Sumhrang khua kiangah ralhrang pawl in jet fighter in bom vei thum an thlak ih innsiat umzat le thi le hriamtuar dinhmun kan fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl cun Waiṭhual vanzam le jet fighter pawl hmangin nasa zetin bom an thlak rero ih Nganzawl khua sungah bom vei thum an thlak, tiah thuthang hram cun a sim. Cuvek thotho in Falam khuapi la sal dingah Taingen lam in ra kai ih Khuangli khua kiangah umhmun khuartu ralhrang pawl khal mizan January ni 30 zinglam nazi 6 hrawng in Chin ralkap pawl in lucil in an va kap ih ṭanhmun an khuarnak kem khat an laksak ngah thei, tiah theih si. Kanmah lam in lucil in kan va kap ih ṭanhmun an khuarnak kem khat kan la thei. Cuih tlunah ralhrang lam a thimi le hriamhma ngah an tam ih kai ngahmi khal kan nei nain cipciar in rel a ngah hrih lo. Do awknak hi sosang vivo thei a si, tiah a dang thuthang hram pakhat khal in Lungmili Post hnenah a sim ve. Mani sun do awknak ah khan ralhrang lam a thimi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah ralkap commission pawl in Falam peng Simdihai khua ah Waiṭhual vanzam in bom vei riat an thlak ih mithi le hriamtuar cu an um lo nain inn thum hrawng a kang, tiah thuhla thei a si. Cun Chin ralkap lam ihsi khal in Khuangli khua kiang kahdonak ah khan CDF Hualngo paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nunnak a hlan, tiah CDF Hualngo in thu an suah. Mizan January ni 30 ah khan Khuangli khua kiangah nasa tukin kan kap aw ih CDF Hualngo sungtel paralṭha Lalduhsaka kan caan. Paralṭha Lalduhsaka, na ralṭhatnak le na pumpek awknak hi kan hngilh dah lo ding ih dothlengnak kan ṭheh tiang ral kan do peh vivo ding, tiin CDF Hualngo cun an thusuahmi sungah an tarlang. PDF pawl in kem an la. Sakai ramṭhen Kanbalu peng ah ralhrang pawl hngetkho tuk ih ṭanhmun an khuarnak Kuṭawngbu kem cu PDF ṭangrual pawl in lucil in an sim ih an laksak ngah thei, tiah PDF palai in a sim. Mizan January ni 30 sun nazi 12 hrawngah Sakai ramṭhen Kanbalu peng saklam, Kawlin peng le Banno peng ramri ih ralhrang 100 lenglo ṭanhmun an khuarnak Kuṭawngbu khua ralhrang kem cu PDF ṭangrual pawl in an lak ngahmi a si. Hi kem cu January ni 28 in an kap ih January ni 30 sun ah an la fel ngah thei. January ni 28 zinglam nazi 5 in kan kap thok ih vanzam kap bomnak, ralthuampi kap bomnak nasa zetin an hmang nain ni 30 sun ah kan la fel ngah thei. Hi kem ah hin minung 100 lenglo an um ih ralthuam hriamhrei khal tampi kan long ngah. Hmunram thianfainak kan tuah rero lai ih ṭuanvo neitu lam in thusuah an tuah leh ding. Tu cu cazin kan tuah hrih lo, tiah PDF palai cun a sim. Kuṭawngbu kem hi PDF pawl in tuihlan khalah an kap rero zo nain la ngah thei loin mani sun lawngah la fel ngah thei an si. Kuṭawngbu khua kiang Kawlin peng khalah boruak a sosang ih ralhrang pawl in PDF pawl lak ngah zomi Tiphula kem la sal dingin hmunram an rak nor, tiah PDF lam in an sim. Ralhrang pakua an thi. Sakai ramṭhen, Sakai khuapi, Sakai Phunsang tlawng ih ralhrang ceke le innsung ih hmunkhua ralhrang pawl cu PDF pawl in an kap ih minung paruk an thi, tiah Lin Yung Yi Nawng Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. January ni 25 ah Sakai Phunsang tlawng sung le tlawng inn hmai ih hmunkhuartu ralhrang check gate, check gate kiang inn dot thum par ih hmunkhuartu ralhrang pawl cu PDF pawl in luhcilh in an va kap. Doawknak ah ralhrang lam paruk an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Doawknak an ṭheh tiang Sakai ṭanmah 33 le lamzin ih hmunkhuar ralhrang check gate pawl in ralthuampi pawl in kiangkap an kap ciamco. Tlawng inn hmai check gate le inn dot thum par ih hmunkhuar ralhrang pawl hi minung 30 hrawng an si. Cun tlawng inn sung khalah minung tampi an um. Tu tiang ahcun kan mithmuh ih thi minung paruk lawng kan thei lai. Kan va sim lai ah ralhrang pawl in machine gun thawn in rak kah ciamco ruangah dung kan sip sal. Kanmah thawn ṭangtlang in operation ih tel duhtu midang pawl khal kan lo welcome ringring a si, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu Lin Yung Yi Nawng Guerrilla Force pawl in an domi a si ih, Lin Yung Yi Nawng Guerrilla Force pawl cun tuihnu rei lo te ah operation pakhat fehpi ding an nei ih, a tel duh vetu pawl cu an welcome ringring a si, tiah ṭuanvo neitu in a sim peh. Cuvek thotho in Makui ramṭhen Ṭawngrunci peng khalah Captain Tet Ṭhun rak mawnmi motor pakhat cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang pathum thi in Captain Tet Ṭhun khal in hriamhma besia tuk a ngah, tiah PDF hotupa in a sim. January ni 29 zanlam nazi 5 hrawngah khan Ṭawngrunci peng Pinchawng khua ih umhmun khua ralhrang pawl lak ihsin Captain Tet Ṭhun kaihhruai ralhrang paruk pawl tomi motor pakhat cu PDF pawl in lamzin ah an rak kap. Doawknak ah ralhrang pathum an thi ih Captain Tet Ṭhun tel in minung pahnih in hriamhma besia tuk an ngah. Hi raldonak cu Pungnawaṭi PDF, Makui thlanglam PDF le Makui Ṭawngrunci Special Guerrilla Force pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si ih thil hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. 2025 kum sungah KNU hmunram ihsin camp 17 an la ih ralhrang ralkap 1900 lenglo an thi. KNU cun 2025 kum sung an raldonak pawl mipi theihternak an nei ih, 2025 kum sungah KNU hmunram ihsin camp 17 rori an laksak ngah thei. Cuih doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 1900 lenglo an thi, tiah mizan January ni 30 ah KNU in thu an suah. KNU hmunram ih umhmun khua ralhrang pawl le KNLA, KNDO kaihhruaimi PDF ṭangrual pawl karlak ah doawknak picang le tenau vei 2305 suak ih ralhrang lam ihsin minung 1974 thi in minung 1655 in hriam an tuar, tiah KNU cun an sim. Cule mithi pawl ah Battalion Commander pahnih, Deputy Battalion Commander pahnih, G3 pakhat le Company Commander minung pathum an tel ih motor 42 khal an kahsiatsak thei. Cun lo theih lo ih an kaihmi ralkap thar 214 khal ralthuam thlak in an surrender, tiah KNU cun an tarlang. Hi kum khat sung doawknak pawl ah KNLA le KNDO kaihhruaimi PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha 108 an thi ve ih 380 in hriam an tuar ve ti khal in an tarlang. KNU cun ram le miphun hrang nun hlantu paralṭha pawl cu upatnak sang bik kan pe ih dothlengnak kan ṭheh tiang ral kan do pe vivo ding. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lonmi 2021 ihsin 2025 kum cem tiang ah hin KNU hmunram sung doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 18,860 an thi zo, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. 2025 kum sung ih KNU in an lak ngahmi camp a tam sawn hi Thailand Myanmar ramri ih camp pawl an si ih KNU Brigade 4, Brigade 6 le Brigade 7 ram pawl ih ramri camp pawl an si. KNU in an lak ngahmi camp pawl ah Tanintai ramṭhen, Tanintai peng, Mawtawng ramri khuapi khal a tel. KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Win cun ralhrang pawl in an thuneihnak a hnge vivonak ding hrang hrilawknak an tuahmi hi kan cohlang lo ding ih piattak in kan dokal vivo ṭul, tiah tuihni January ni 31 ih thlengmi a vei 77nak Karen dothlengnak ni program an hmannak ah a sim. Kan ram a ṭhat ih a ṭhanso theinak ding hrang hmaisa bik kan tuah ṭulmi cu uktu sualral pawl do cimih le ralkap uknak zate hlon thluh ih democracy, zalennak, tluktlang awknak le mahte lairel theinak zakhamnak pe theitu federal democracy rampi dinsuah lawng hi a si, tiah KNU chairman in a sim ih, dothlengnak sualtu pawl kan lungrual lawngah federal democracy rampi cu kan din thei ding, tiah ralrinnak a pe. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.